posa jadava tukupasirani zimene wayankhula Bon Kalindo paja mwini wake amati ndi president wa anthu osauka, ndipo president wa anthu osaukayo Bon Kalindo lero pa 5 September 2024 wayankhulapo zokhuza lipoti la ndege kwa nthawi yoyamba, chifukwa nthawi yonseyi samayankhulapo, koma lero wayankhulapo, ndipo izi ndi zina mwa zina zimene wayankhula za lipoti la kafukufuku amene a German anatulusa okhuza ndege imene idapha achilima. Poyamba sindimafuna kuti ndichite comment china chilichonse chokhuza na ripoti ya ndege, koma nditakhala pansi ndikuona mmene ziko likuyendera komanso reaction yochokera kuboma zandichita force kuti ndichite comment za ripoti limeneli la ndege. Ngati kuli ziko lomvesa chisoni pa ziko lonse lapasi ndiye ndi ziko la Malawi. Ngati kuli ziko limene lini ndi asogoleri amene amakhala kuti amapanga business as usual, amene sizimawakhuza olo anthu atamwalira pa ngozi motani, ndiye ndi ziko la Malawi. Ngati kuli ziko lili ndi asogoleri omvesa chisoni, komanso ngakhale ma ministers omvesa chisoni, komanso ngakhale anthu ake okhala mu ziko lomvesa chisoni, ndiye ndi ziko la Malawi. Zimene zachitika zija, ngozi imene inatichitikira pa 10 Juni ija kuzaphatikiza ripoti lachitikali, akanakhala maiko ena bwenzi pano anthu ambiri atachita resign kuphatikizaso president iyo, koma kunokoti mapanga business as usual. Ndipo zimene zalembedwa mu ripoti zija, ma grey areas onse aja akunenedwa ajawo, palibe tu amene zikumukhuza, palibe wina atu amene akumva chisoni kunena kuti mwina izi zidachitika chifukwa cha ine. Chifukwa ripoti lija likuchita kunena momveka kunena kuti ndege muja munalibe mu zipangizo zochita na communicate, mundege muja munalibe mu black box, zichita kumveka kunena kuti atiso nkati mwa ndegemo munali chida china kandi black box imweyo mmayenera mukhale battery, ndipo battery lero linatha kalekale. Ine nditagugula ndikulifufuza battery lero kuti limagulisidwa ndalama zingati, ndi 16 miliyoni tu. Ndalama zimene iwowa mukaziphatikiza ndalama zimene kapena kufaniza ndalama zimene amaaba anthu amenewa, 16 miliyoni si kanthu. Ndiye funso nkumazifunsa kuti ngati imene iyi sinali plani yokuti anthu aphedwe mu ndege mujamo, sinali plani, inali ngozi tiitenge choncho, kusonyeza kuti wamkulu wa ame amamuyendesa ndege ijayo mulibe mu black box, komanso mulibe mu zipangizo zochitira na communicate, kusonyeza kuti president Chakwera amakwera ndege imene munalibe mu zipangizo 1 black box, komanso zipangizo zochitira na communicate, imene yotu ndi treason kale. Inu mukukumbukira Michael Jackson atamwalira 2009, dokotala wake anamangidwa. Ndi nkhani isiku si anatu imene zachitikira mujande kuti mama wa omwe president ujayo anayenera kuchita saki wankulu wa nkhondo, saki ma ministers ya ku polisi, minister wa defense, wonse anayenera kuchosedwa. Ndipo kunayenera kuchosedwa anthu ochuluka kwambiri, ndipo akanakhaladi anali maiko ena monga mene imakhalira ngati ku South Africa, ku Zambia kwa anthu ozindikira, ku Tanzania, Britain, America, even president akanachita resign. Koma kunokuti makhala ndi business as usual, akukhala ngati kapena anthu amene anamwalira aja ndi anthu opanda ntchito, analibe mizimu, analibe abale awo, analibe ana, sana siye china chilichonse, komanso mwina anali osafunika. Koma ifeyo amalawi tilipe chimene tiziwa ife kumana kuti koma abale pa 10 Juni anthu aja anamwalira, koma abale inu sizinaende tu bwino, koma ripoti tu sili kuyenda tu bwino tu, pamene potu akunamatu sipaja ananena kuti black box anatenga kale, lero
akusintha apa komatu abale sipajamanena kuti amalumikizana nawo andege aja ndino nangationa niso apa kunena kuti sakalumikizana nawo koma abale akulako basi mukati yocho mwatereka sima mukuja ndi imene amakhaliratu Amalawi. Mavuto a ziko samakhala mavuto awo. Ngati iwe lingakugwere vuto uziwe kuti vuto limenelo ndi lako ndi anako, ndi imene zimakhalira kuno ku Malawi. Business as usual. Palibe amene amatenga responsibility ya chinthu chifukwa zimene zachitika zijazo ndi imene jani machidwa kuti total negligence, imene jandi treason, imene jandi wina waje akanaka seva ndithu kundende koma kunoko palibe amene amachita resign. Olo atakhala kuti amugwira ali pamwamba pa mkazi sangachite resign, imakhala basi nkhanija 12 days itayo kanthu ayikamba basi ndikumakhala. Ku Malawi kuno ngati kulipo wandale amene anachitapo resign ndiye ndi Boni Kalindo amene anachita resign ku UTM ndikukatenga galimoto yake ya ntchito imene anampasa ali director of youth ndikukaisiya ku Dovik. Wandale woyamba ku Malawi kuno kuchita resign. Komanso ngati kuli wandale wina amene ndikumuziwa ineyo amene anakana ministerial post kunena kuti ine sindikufuna ndiye ndi Malemu Chiwaya. Koma the rest of us ndi azatenge basi ndipo timangofuna basi kumangoba mmene boma lili kuberamu chifukwa tu Malawi muno ndiye zinthu zasokonekera kopsa. Zaziwika sopano kunena kuti asogoleri awawa amangofuna udindo nthawi imene ija koma maplani okuti atukulire ziko alibe. Ndikumafusa kuti koma inu zoona Mberwa University ija pakana lero ndipo mu budget ya 2023-2024 kunatengedwa 5 billion imene anachita allocate ku Mberwa. Koma lero tikunena pano olo chipilala olo kapena kantengo kamango ku Mberwa ako kulibeko. Ukafufuza mkatimo akunena kuti pakali pano patapeza mafanda ziyena afuna enjezere scope ya mabuilding. Mungoziwa kuti 5 billion ija yajedwa. Ndalama zonse zimene zinayikidwa kumene koko 290 chakuti billion zonse zajedwa. Ndi mmene zimakhalira tu kuno ku Malawi makamaka ku parliament. Ndinakuuzapo nekale kunena kuti si zonse zimene zimapangidwa pasi ngati budget zimakagwira ntchito, zimakhala kuti pa ndalama zija akugawana andale. Business as usual. High five ikanenedwa ija ndi imeneyi. Ndi chifukwa chake Malawi muno zinthu zasokonekera. Malawi muno china chilichonse chasokonekera. Even ikagwiridwe ka ntchito kame saziwa kuti ife ntchito yathu tikuyenera tiyigwire bwanji. Posachedwa pompano pa 8 ngati nisakulakusa ngati pasali pa 10 anagwira anthu opambana 40 ku Lilongwe River mumtsinje wa Lilongwe. Ati anthu amanyamulamo ati mchenga ndikuwatenga ndikukasekera ku barracks. Anthu aja anayamba kudwala kumene koko, kudwala kopsa chifukwa sana achite involve a police. Anachita involve a police mochedwa ndipo a police anakayikana nkhaniyo. Kusonyeza kuti wankulu wame sakuziwa roho yache ngati wame. Even mukapita ku polisi kweniko mukuchokera ku area Sateko muona kuti kuchokera ku area Sateko kukafika pakana pansi kuma commissioner palibe chimene akuziwa. Chimene iwo wakuziwa ndi kuzunza anthu monga mene akuzunzikira a polisi. Kodi tu a polisi nkhazazi? A polisi tu nkhazazi akupanga chifukwa kuti akuzunzika kwambiri. Mukapita ku Southern Region commissioner wakumeneko akumafika size yoma agwirisa zibalo anzache maofficers anzache kuwagwirisa zibalo kumuza kuti amene wapangiramo ndikuyika 3 weeks ukugwira ntchito pa night. Wankulu tu wa police commissioner amene yoyo. Even ma recruit ajawo kumachita kusanzika kufuna transfer ndi mene akugwirira ntchito bwanawo. No wonder even ku Blantyre ya police OC wakumene koko akumaseka office kuiseka office
chifukwa cha nkhanza zimene akuchitiridwa ndi komishona wosi uja kumapita ku patrol amene ujayo usiku kwasiya chinyamata ake ndipo kulibe zokuti uyu ndi wa ku CID iyo aku CID amayenera azipita ku patrol kapena azikapanga zina ndi zina iyo amayenera kuti azigwira ntchito yochezera pa ofesi ndi mmene zililitu ku Southern Region. Lero ukamamva kuti a Southern Region akuzuza ngakhale anthu ma suspect ngati uja wa ku Chipini Parish uja munthu ina amagulisa mipando yake ya nsungwi kuchokera Mande akumasiya dala file yake kupita naye ku court ndi anthu ena akakafika ku court kuja akukamunamiza kuti tayiwalira file kuchokera Mande, Tuesday, Wednesday, lero Thursday so munthu yo adakali mundende mulandu wache umene anapalamula ogulisa mpando wa nsungwi. Ndi mmene tu Malawi alili choncho tikamanena kuti ku Malawi kuno zinthu sizili bwino andalewa amatifuna ife a Malawi nthawi ya kampeni monga mmene amatifunira achakwera chifukwa tungati kunali munthu amene anasusuka ndi udindo amene angathamanga ali musuti anali tu chakwera anthu kumamuona kuti mbusa uyu adipulumusa koma mbusa uyu ndiye amene Malawi aitengera pena osaziwa kuti timaombera fiti mmanja. Lero a Malawi akuzunzika koopsa ngakhale olo amene akugulisa chimanga kuti ngati ku Northern Region amene akufuna kugulisa chimanga chawo Maadimak anthu onse amene akufuna kugulisa chimanga ku Maadimak magali moto ayima kumeneko ati kudikirira munthu wina amene wapasidwa mphamvu ndi MCP kuti ekhayo ndi amene atazigulisa chimanga ku Maadimakiko. Anthu ochokera ku Chitipa, ochokera ku Karonga, ochokera ma district ena ku Northern Region ayimisa magali moto ena akutha mezi iwiri ena mezi itatu ena mwezi umodzi magali moto akungogona anthu ku rest house kuti adikirire mwana wa bwana wina wake wa kulilongwe wa MCP amene wapasidwa contract yonena kuti azigulisa chimanga ku Maadimak. Inu kodi ku Malawi kunoko makamaka ndi chani? Mukamanena kuti a Malawi akhale pa ufulu muziko lawo la democracy azipanga zinthu zawo mwa ufulu mmanena zijandi zimenezi high five mukamunena uja ndi ameneyi high five uja. Apolisi azuze anthu apolisi okauka azuzane ame kaya kusowa nkhondo azizuza so anthu a muzikomo pakana kufika saizi yomakalanda magali moto m'masitemu ameto amenewo kusowa nkhondo. Ulamuliro wathu wakuno ndi ulamuliro ovuta kwambiri ulamuliro osokonekera. A Malawi ife tinafasa kwambiri ndi chifukwa chake awawa andalewa akutitola chifukwa tinafasa kwambiri timawasekerera izitu zimene amapanga za chifyenthe zawozi sangapange maiko ena atibulidwamo koma ifeyo tinafasa mantha chimene timaziwa ife a Malawi timaziwa ife ndikulankhula basi koma tili ni mantha opsa sititenga action pa zochitika zathu za mziko chifukwa kanakhala kuti a Malawi timatenga action imene iyi imfa ya Chilimayi ndi anthu ena 8 imene ikanakhala nkhani yoopsa kwambiri mademu aja anyo sanachitikemo muno Malawi koma ifeyo basi mantha. Ndithokoze kwambiri a Malawi nonse amene munandiimbira mafoni dzulo amene munatumiza ma message kunena kuti audio yanga imene ndinachita propose kunena kuti Malawi muno ngati a UTM akufuna kuti zinthu ziyende ndiye ki yawo akhalemere Chilima komanso a Malawi ambiri mwaimba mafoni ofuna kupempha mabishopu ofuna kupempha akubanja kunena kuti ngakhale kuti ena anyoza ena anena zambiri kunena kuti zikhala ngati za kubanja koma munthu uja sana afe bwino legacy yache ikuyenera kuti ipitirire ndipo a Malawi ambiri mwapempha kunena kuti ndimupemphe mere Chilima asapange mantha amanena kuti mkazi wa mfumu ndiye mfumuyo izizi zachitika zija zikuyenera kuti iyeyo agwire ndodo ya kuwala kuja kumanenedwa kuja kuti kwafika ndodo imene ikandula amene amutenge mere Chilima ndipo usamvere akuti ena mwina akubanja kwanu akulakulesa uzimezo usamvere ukulemekeza mzimu wa mamuna wako chifukwa tu ena awanso akhoza kumakulesani akufuna kuti
ateteze zinthu zimene anatenga za amuna anu, zinthu zozisaoneke. Akufuna kuteteza mabizinesi yawo kuboma kuti asaonekere, asalandidwe. Nthawi yakwana, akunena kuti nthawi yakwana, you need to grow stronger. Utenge chinthu chimene chinali cha mamuna wako uyime m'Malawi munomwe ati anthu atitola. And moreover, Mary, you are more educated, komanso you are a youthful leader. Ndipo unachita kuoneka nthawi imeneyo mamuna ko alipo kunena kuti you are very very strong, very youthful, and you can achieve more, you can bring change to Malawi. Ndipo zipani zina anthu ambiri amene ayimba anena kuti tikupempheni azipani inu iyo ngati a UDF, DPP, Ford, chipani cha Ambewe, zipani zonse APP, ngatidi ati mukufuna kukhala very very relevance ku mtundu wa Malawi. APP, UTM, DPP, Ford, UDF, mubwere pamozi muthandizane. Ati anthu ambiri akuona potential mwa mkazi ameneyi atatenga UTM chi ndiye ndikukaphatikiza ndi Atupere Muluzi, ndikukaphatikizana ndi Chihana, ndikukaphatikizana ndi abambo wawo Peter Mutharika. Ati lizakhala bomba lopsa, koma andale simaona patali. Ena zokuti Mary uja ndi joka sakuziwa, zokuti azimayi ambiri azakavota sakuziwa, zonena kuti Malawi voti sizavuta 8 o'clock chakwera ndi anache wanyamuka nawo kupita kukasiya ambiri simukuziwa. Izitu ndi zimene akunena anthu kunena kuti joka wina afune asafune, joka weni wa Malawi munomo ndi Mary Chilima. Izitu ndi zimene akunena Malawi. Ine nangochita proposal, koma ine sili maziwa kuti Amalawi Mary amufuna kopsa. Ndipo Mary kumene uliko, be strong, osaopa china chilichonse, osafoka. Chakufa sichimaopa kuola. Born calendar. Koma 2025 wina apenga nditu, wina apenga. Ana akuzuka, akangozuka Mary kukakumana ndi Atupere, kukakumana ndi Chihana, ndikukakumana ndi Mutharika, wina aza kukomoka. Born calendar. Kwa Born Calendar lero pa 5 September 2024. Maga Born Calendar pachayu amati ndi president wanthu osauka ndiye amayankhulira anthu osauka.